Tini Padmabil RD block bai khopjak Uttor Padmabil ADC village ni 5 nong ward o khoroksa chukya nukhungno palkhe Tipra Motha tei TWF ni adungsong kheto mai bo rilaikha. Bubagrani naharmungno bwskango narwgwi tei EM Suhel Debbarmani kokrokno khao toniwi tini mohai yapri selaikha hinwi sai khwnarikha Tipra Motha tei TWF ni adungsong. Phainai salo bo chukya nukhungrokno mo hai kheno dal bidal chubamungni bisingtwi chubanai hinwi sai khwnarikha. Tei mo hai khe chubajagwi khetoni malik belai kheno kha srangjakha. Chini TWF hoite chwng chubalainani hinwi songcha laikha. Tei DC chini Uttor Padmabil DC ni hoite joto chini Tipra Mothani twi chwng oro tini chubalainani hinwi kaisa nukhungo chubalaikha, chubalai mai borthani. Hinkhe tei chwng teibo khaimanani bagwi chini program khaijak. Tei dui tin jona tongo khainani, abo chwng chubalaini tongnai. Tini omtwi hai khe norok oro mairok borwi ri phailaikha, khao tamo hai ma tongkha? Tongthogo belai khe, pal pal khlaiwi chwng mo khlaimani belai khe tongthogo, belai khe tongthokmani phaio bwkhao. Chini motha rok chwng abo bubagrani adesh bai chwng kokthai bai chwng mo khailaimani amo hai. Ano TWF ni chini Tipra Mothani bubagrani chubamung hambai ni twiwi ano mai borjakya nugwi sori bosto tongma bai borna hinwi chubana hinwi phaibai kha ta. O mai hamjago mwtwi se tongthok tongo abono. Khwnathok naithotok wng ta jotono kha baksa yapri baksa wng ta mwtwi khai. Nini tini koi kani hasu tong? Ani mo paithak ada kani tong siwo, bornai kwrwi khangwi. Bornai kwrwi khangwi bormai wng tongkha ta? Haju bang tongkha ta. Hai, bubagrano ba belai se hambai riwi ang ba. Sarik sada jora kwlai khe ang ba chati sogwi koi tong ta, sarik khe mombati sogwi bubagrano ayu lokho hinwi. Je ADC vote ni age hoite ang bubagrano sari kwlai khai ani mundino ang chati soman tongo. Ayuk lokthon dophani samungno bo kaham khe khailang tongo. Hingke nono tini o bori phainai rok bongno hai tamo hambai bwrwi khe yapharnai? Hai borokno bo ang belai no hamjak kha tongthok kha tamo hwla haino. Twi kwchang kha nwnglaiyano, cha kutung kha nwnglaiyano ta. Nongo paran bung tamo? Mudibari. Mudibari. Belaino hambai chini media takhuk songno, chwng bai satungno satung hinyawi chwng no chubana bagwi phaimani bagwi belaino hambai. Tamkhai chwng tini Maharaja ni twi dulmung bai tai chini Tipra Motha, chini Ramchandra Ghat, Sohel sir bongni twi dulmungni bisingtwi chubamung chwng tini chini Uttor Poddobil VC khopjak chini 5 nong ward o kaisa chukyano chwng chini buma bodol hoite tai jubok chubachu khainani bagwi chwng kaisa o jaga o mai bornani bagwi chubachu khainani bagwi phaikha. Obono belaino hambai, chwng teibo takhuk chongrokno chini sara Tripura chini takhuk bukhuk chongrokno chwng kobokmung. Chwng kaisa chukyano chukri mankha hwnkhe, chubai mankha hwnkhe abo belaino kaham. Aboni bagwi chwng bwskango teibo chubanani bagwi thangwi tongo. Bwskang rogo norok tei bomo hai yapri senai, chubamani bisingtwi omo hai mai bormungni karibo nong tei tamorok naharmung tong? Chwng bwskango teibo naharmung obono phainai, kaisa sudum mai bormani simiya, teibo kaisa chukyano chukrinani, nok kwrwi, nok tangwi rinani oborokno chwng tei bwskango uansuk loimung tongo. Nong mo khe tini o khaijak tongmani, bo ward o khaijak tong Uttor Poddobil? Omo Uttor Poddobilni bisingo khopjak 5 nong ward o. Apnini bumung? Ani mung Bijay Debbarma. Nwng o jagani no khoroksa? Ang o jagani.